Umro je Halid Bešlić. Legenda nas je napustila posle borbe u 71. godini. Podsjećamo, Halid Bešlić je osetio zdravstvene probleme tokom koncerta u Banja Luci, nakon čega je hospitalizovan. Tokom prošlog meseca je prebačen na odeljenje onkologije. Nekoliko sedmica pre smrti objavljena je njegova pesma posvećena supruzi Seidi, koju je često spominjao kao svoj oslonac u karijeri. Ljubav svog života, suprugu Seidu, folk pevač je sreo u vreme kada je započeo muzičku karijeru snimiši svoj prvi singl. U početku Seida je radila u fabrici čokolade, ali ubrzo je donela odluku koja će oblikovati njihovu budućnost. Napustila je svoj posao kako bi se u potpunosti posvetila porodici. Dobili su sina Dina, ali je nakon toga Seida dobila tumor koji je sprečio da ponovo rodi. Godina 2014. označila je novu prekretnicu u Halidovom životu kada je postao deda. Njegov sin Dino i snaja Mahira postali su roditelji blizanaca, devojčice Lamije i dečaka Belmina Kana. Rođenje blizanaca doživeo je kao najveću sreću u svom životu i odlučio je smanjiti broj nastupa kako bi više vremena provodio sa svojom voljenom porodicom, uživajući u svakom trenutku koji je delio sa unucima. Nadživeće ga njegovi hitovi: Miljacka, Vraćam se majci u Bosnu, Sjećam se, Hej Zoro Nesvani i Kad bi ti i Neću dijamante. Koja vam je omiljena?